Hello, dear students. How are you? You know who am I? I am Time. So, today in this video, I'll teach you how you can read me with the help of my two hands, minute hand and hour hand. So, let's start with your teacher. Hello, my dear students. I hope you all are fine. So, today again after summer break I bring one new video for you. In this video we will do my fun day clock. So first of all we will learn how to draw a clock perfectly. So for the drawing of clock we need an object having circle shape, like I am taking this CD. Just I place this CD here. Make sure your grip should be strong on it. Okay? ये हिलना नहीं चाहिए जब आप ड्रॉ करोगे तो सबसे पहले आप पेंसिल से ड्रॉ करेंगे. मैं आपको ब्लैक पेन से दिखा रही हूँ, लेकिन आप पेंसिल से ड्रॉ करेंगे. सर्कल से ये आपने इस तरह से सर्कल ड्रॉ कर लिया. योर CD, ये जो आपने CD पकड़ रखी है ये हिलनी नहीं चाहिए. तो अब ये आपका सर्कल ड्रॉ हो गया. अब सर्कल के सेंटर में यहाँ पर हम एक पॉइंट मार्क कर देंगे. ओके, यू कैन ऑल्सो मेक अ सर्कल लाइक दिस एंड मार्क अ पॉइंट इन बिटवीन द सर्कल. नाउ वी आर हैविंग अ सर्कल. सो विद द हेल्प ऑफ स्केल join this dot. We mark 2 points. One is above and one is below. Again with this dot again we will mark 2 points. One is left side and one is right side. So now we are having 4 points. Got it? Now start from this side. Now we divide these parts into 2 equal parts. These should be equal. Okay, in clock we mark equal parts at equal distance, like this. Every quarter we have to divide it into 2 marks. Okay, so you observe one thing, that we first of all we add a sign of addition between the circle, like this. Okay, this part is quarter. This 1/4 part is called quarter. अब पूरे सर्कल को हमने 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया था. सबसे पहले 4 इक्वल पार्ट्स. जो 4th पार्ट होता है उसे क्वार्टर बोलते हैं. क्या बोलते हैं? क्वार्टर. और जो हाफ हो जाता है उसे हम बोल देते हैं हाफ. ओके, तो अब फर्स्ट क्वार्टर में हमने 2 इक्वल मार्क लगाए, फिर नेक्स्ट क्वार्टर में 2 इक्वल मार्क लगाए, फिर नेक्स्ट क्वार्टर में 2 इक्वल, देन नेक्स्ट क्वार्टर में 2 इक्वल मार्क लगा दिए. अब हम इसके ऊपर नंबर लिखना शुरू करेंगे. यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Now you can observe one thing also. On the sign of plus we write the table of 3. 3 1s are 3, 3 2s are 6, 3 3s are 9, 3 4s are 12. Okay, so this is called the dial of a clock. ये क्लॉक का जो फेस होता है, दिस इज़ द फेस ऑफ अ क्लॉक. दिस इज़ कॉल्ड डायल ऑफ अ क्लॉक. सो नाउ वी आर हैविंग 2 hands in a clock. One is longer hand, that is called minute hand, and smaller hand is called hour hand. This is, now you will draw with the help of scale these lines. These minute hand and hour hand you will draw with the help of scale. Okay, now when the minute hand is at 12, the longer hand is at 12, and
Hour hand is at any number. That means that is the complete hour. 3 o'clock. Now minute hand is at 12. But hour hand is at 5. So now this is 5 o'clock. Okay? But if minute hand is at 12, but hour hand is at 7. Now the time is 7 o'clock. Now minute hand is at 12, but hour hand is at 11. So now the time is 11 o'clock. Next is minute hand is at 12, but hour hand is also at 12. This is called 12 o'clock. So this is the round of minutes that you have already learned in class 1. I hope you must understood very well that how we could draw a clock perfectly with the help of some objects and how we can read the time at round of hour. Thank you. Have a nice day.